السلام عليكم لي ستوديون ديال الباك، مرحبا بكم في هاد لا سيونس. الوغ شنو غادي نشرحوا في هاد لا سيونس؟ دونك غادي نشرحوا عاوتاني لا كونتينيتي سور ان انترفال، مي هاد المره غادي نشوفوا ان اوتر اكزامبل، يعني دون فونكسيون اللي فيها دو فونكسيون. سي بون. الوغ هنا غناخذوا هاد لا فونكسيون دونك اللي هي لا راسين دو 1 بلس 2 x موان لا راسين دو 1 بلس x سور x. الا كانت x bien évidemment بوزيتيف، et la fonction f de x égale à sinus de x sur 2 sur x, il a quand x négatif, et bien sûr f de 0 égale à n demi. Remarquez bien que les deux fonctions ne marquent pas, donc c'est pour cela qu'on a fait inférieur strict et supérieur strict. Chou, il y a la question qui veut étudier la continuité sur R. C'est bon, on est à R, à l'image de donc, première étape qu'on نبداو بها، أول étape هي أننا كنétudier la continuité ديال la fonction في le point d'articulation ديال la fonction. Ça veut dire le point اللي كتقسم فيها la fonction. شنو هي البوان اللي كتقسم فيها la fonction؟ هي هادي. دونك عندنا هو الزيرو. سي بون. لو كانت عندنا في تمرين آخر x supérieur à 1 ou x inférieur à 1, alors كنا غنديرو la continuité en 1. Voilà. Donc on passe rapidement. Donc, première étape, c'est la continuité sur 0, là en 0 plutôt. Donc, première chose c'est la continuité en 0, d'accord? La deuxième des choses, quand je vous dis que c'est la continuité sur, il faut essayer le point 0. Quand je vois la continuité, elle a les intervalles, donc 0 plus l'infini. Et sur moins l'infini 0. Voilà. Donc là c'est le plan d'Ienne. Donc il faut vérifier les deux points. Il est bien que la fonction continue en 0 et continue sur 0 plus l'infini et continue sur moins l'infini 0, c'est terminé. Donc la conclusion, il y a un f est continue sur R en tout entier. Alors en effet, donc on va commencer par étudier le point Lowell, la continuité en 0. Donc on va faire quoi? On va faire le point Lowell, la continuité en 0. Voilà. Donc il faut vérifier, donc vérifions bien évidemment, donc il faut vérifier, donc vérifions que la limite de f de x quand x tend vers 0 plus égale la limite de f de x quand x tend vers 0 moins égale à combien? Égale à f de 0. D'accord? Yani, on va voir la limite à droite et la limite à gauche, vu que la fonction مقسومة على جوج. إذا هنايا غادي نوضحوا واحد المسألة، سي كو غادي نبدا ايتاب بار ايتاب، دونك غادي نحسب الأولى ونحسب الثانية ونشوفوا واش كاين عندنا إيغاليتي مع f de 0. Alors on a la limite quand x tend vers 0 plus de f de x, c'est que quand on dit 0 plus, ça veut dire qu'on a l'effet x positif. Donc c'est la limite quand x tend vers 0 plus de quoi? La racine de 1 plus 2x moins la racine de quoi? De 1 plus x على x. واحد الحاجه نقولها لكم الله يرضي عليكم، كاين اللي كيشدد لا ليميت كيسرطها كيمدغها، ça veut dire ما كيكتبهاش. دونك تيبقى غادي خدام غير هكا لا غاسين ودا خدام كلشي مقرع مصلح وما كاين والو، وفي الاخر تيقول لك حقا ما حقا راه لا نوت ديالي نقصوا لي منها في الناسيونال، رد البال. دونك il faut à chaque fois écrire la limite ou spécifier واش 0 plus ولا 0 moins. اذا ايغاليتي نبداو. Donc la limite quand x tend vers 0 plus, déjà خدمنا هاد الشيء في les techniques de la limite, donc في la dernière يعني واحد la vidéo déjà داز فيها les formes indéterminées. Alors دابا هنا غنلاحظوا ملي غنعوضوا ب 0 on va trouver 1 moins 1 اللي هي 0 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. déjà شرحت لكم الناس اللي يلاه غيتفرجوا في هاد la vidéo يرجعوا لي فيديو اللي قبل. دونك راني كاتب لي تيتر كاتب كلشي. alors نديروا انا وياكم الكونجوغي ensemble. Alors, قلنا ملي كنطيحوا في لا غاسين وعندنا 0 على 0 une forme indéterminée, كنديروا الكونجوغي، غير تشوف لا غاسين كونجوغي. Alors شنو هو الكونجوغي tout simplement? Donc on multiplie le même facteur, même valeur, ولكن au lieu de faire le moins, on va faire le plus. Donc يعني غادي نستعملوا l'identité remarquable a au carré moins b au carré اللي هي a moins b facteur de a plus b. Donc هنا اش غيوقع؟ غتولي هذه a au carré b au carré، donc غيطيروا لي غاسين، donc c'est 1 plus 2x moins le 1 plus x. يعني a au carré moins b au carré. La racine غتمشي. إذا finalement أنا راه كنزرب شوية في الكالكول لأن ديجا ديطاييت هذا الشيء.
Alors le 1 مع le 1 غتمشي جوج x هاي le 1 مع le 1 غتمشي جوج x moins x ça fait combien? Ça fait le x. Voilà علاش على x facteur la racine de 1 plus 2x plus la racine de quoi? De 1 plus x. Alors après la limite quand x tend vers 0 plus, là on va simplifier le x مع le x, donc on va avoir le 1 sur la racine de 1 plus 2x plus la racine de 1 plus x. يعني après يعني غنعوضوا غير بلو 0 ديالنا facilement 0 donc غتبقى لك 1 وهنا غنعوضوا ب 0 غتبقى لنا 1 plus 1 ça fait combien? Ça fait 2. Et voilà. حنا دابا on a calculé la limite à droite. Donc qu'est-ce qu'il faut écrire comme conclusion? غتقول له donc la limite ديالنا quand x tend vers 0 plus عندك تنسى راسك باش تقول له f est continue à droite en 0. C'est faux. لأن أنت يلاه حسبتي la limite. يلاه on vient de calculer la limite. عاد il faut faire la rédaction. Donc شنو نقولوا? Donc la limite de f de x quand x tend vers 0 plus vaut combien? C'est f de 0, c'est quoi? C'est n demi. Du coup, qu'est-ce qu'on va écrire? Du coup, f est continue à droite en quoi? À droite en 0. Mais à droite de 0. Quand on dit à droite en 0, la continuité le point 0. Voilà. D'abord, on a le point الثاني. شنو هي البوان الثانيه؟ البوان الثاني دابا اللي غندوزو لها هي la continuité à gauche. Alors on a la limite quand x tend vers 0 à gauche de f de x. Et bien sûr, dans ce cas, on va étudier la fonction لأن بغينا 0 à gauche. Donc, il y a la limite de quoi? Quand x tend vers 0 moins, ديال sinus de x على جوج sur x. هنا غادي نوضح واحد المسألة et on va faire un petit rappel. Alors, le petit rappel ديالنا est le suivant. On sait très bien que la limite quand x tend vers 0 ديال sinus de x على x vaut combien? Vaut 1. Et la limite quand x tend vers 0 ديال tangente x على x vaut 1. Et la limite quand x tend vers 0 ديال 1 moins cosinus x على x carré égale à combien? Égale à n demi. إذا ce sont des limites usuelles. من بعد غنوريكم التكنيك كيفاش تعقلوا عليهم تنديروا لا ديريفي وغنوري لكم اوبيتال. غير انوتي كو اوبيتال ما عندكمش في لو بروغرام. فوالا. فوقاش نخدم هاد لي ليميت اوزيال؟ السؤال اللي كيتطرح عند لي ستوديون استاذ فوقاش نقدروا نخدموا هاد لي ليميت اوزيال؟ الوغ فوقاش نقدروا نخدموا لي ليميت اوزيال؟ كنخدموا لي ليميت اوزيال تيكون وسط من سينوس زيرو ملي نعوض نلقى زيرو، وسط من طونجونت زيرو، وسط من الكوسينوس نلقاو لو زيرو. اذا دابا هنايا عندنا limite f de x quand x tend vers 0 moins égale la limite quand x tend vers 0 moins ديال sinus de x على جوج على x. Il a remplacé bien sûr bleu 0, il a remplacé 0, on va trouver sinus 0. Même si عندي x على جوج ولكن راه عندي 0 à l'intérieur. إذا القاعدة كتقول لي داكشي اللي كاين وسط من السينوس خاصو يكون تحت منا اكزاكتومون. حنا شنو عندنا انا وياكم؟ عندنا سينوس دو x على جوج. إذا شنو خاصو يكون تحت منا؟ x على جوج. واخا من حقك تقسم على جوج ولكن كيفاش خصك تملتيبليي؟ il faut multiplier fois 2. علاش درنا هادشي كامل؟ غير باش نردوه على شكل سينوس غراند اكس على غراند اكس. الوغ ابخي تقدروا ديروا ان شونجمون دو فاريابل. دونك نردوها مثلا ليميت ديال غران اكس في كتمشي 0 موان، وهنا نوضحوا لهم بلي ان لو غراند اكس ايكال كومبيان حطيتها هي اكس على ياش؟ اكس على جوج. دونك داكشي اللي وسط السينوس، الا عندك وسط السينوس طونجونت غتقسم على طونجونت، المهم اللي عندك انا خصك تكريا لتحت. دونك عندنا اكس على جوج مزيان، حنا عندنا غير اكس لتحت ماشي مشكل، غنقسموا على جوج ونضربوا في جوج. اذا من بعد هاد لو تيم اللي حنا قاديناه درنا ليه ان شونجمون دو فاريابل وحطيناه في الكرونت اكس. دونك غادي تولي سينوس دو كرونت اكس على ياش؟ على كرون اكس. فوالا. وهذاك الدو اللي هنا غادي نكحزوه غنديرو ان دومي. داك الدو اللي تحت هي كحزتها صافي دير سينوس كرونت اكس فوا واحد ها هي، و اكس فوا دو ها هي الدو كحزناها. اذا كوم ليميت اوزيال هادي فو كومبيان؟ كوم ليميت اوزيال هادي فو 1. اذا الريزولطا اللي غنلقاوها ان دومي ولكن ا كونديسيون غتكتبوا لهم كار لا ليميت ديالاش ديال سينوس اكس كوم ايطون اون ليميت اوزيال ايكال 1 كون اكس تون فير كوا؟ كون اكس تون فير 0. دونك ملي نبغي نخدم شي ليميت اوزيال في ليكزامان ديال الباك ضروري il faut لينونسي. دونك ان بوتي رابيل كار لا ليميت شحال، حيت مازال غادي نشوفوا دي ليميت اوزيال ديال الان والاكسبونونسيال.
Donc après, une fois لقيناها هي 1/2, اش غنقولوا؟ Donc la limite quand x tend vers quoi? 0 moins de f de x égale à combien? Donc égale à f de 0 égale à 1/2. Du coup, qu'est-ce qu'on va conclure? Du coup, غادي نقولوا بلي ان f est continu à gauche en 0. Alors, لقيناها continue quoi? لقيناها continue à droite en 0 et continue à gauche en 0. Donc, conclusion, f est continue en 0. C'est bon? On vient de démontrer le premier point, il y a la continuité en 0, ou les étapes peu importe la fonction, on va avoir plusieurs fonctions, mais le مهم هو كيفاش نكتبها وكيفاش نتبع les étapes. وديما اي سؤال اي تمرين ضروري خصك تكون عندك اون استراتيجي. صافي ماشي نجيو نبدا في الخدمه ديريكت، لان انا بديتي في الخدمه ديريكت الريداكسيون كتكون حوله. صافي داكشي اللي بغيناه ما كنلقاوش. اذا حنا باش نديروا خدمه زوينه وريداكسيون زوينه ديما خصني نقسم لي بوين. صافي خصني نعرف لو كوا، يعني شنو خصني ندير. عاد ديك الساعه نبدا في لو كومون، يعني كومون اون فا ديمونطري هذاك البوين اللي انا قلته. اذا دو بوين كاينين. دونك هضرنا على كونتينيتي اون زيرو، دابا غنهضروا على الكونتينيتي سور زيرو بلس لانفيني سور موان لانفيني زيرو. اي روماركي بيان كو الزيرو اللي انت اتيديتيه ديجا خاصو يكون خارج هنا ستريكت. C'est clair? Donc, alors on va passer rapidement à la continuité sur l'intervalle 0 plus l'infini et moins l'infini 0. Donc, on va نخليكم شويه لو طابلو واحد laps de temps. Au cas où اللي بغى يدير pause ويكتب ماشي مشكل. Alors d'abord غادي ندوزو للدوزيام بوين. Voilà. Alors pour le deuxième point, باش نعالجوه rapidement. Alors هنا نمسحوا هادو. Alors بالنسبه لو deuxième point, continuité d'abord. Continuité sur AH, sur l'intervalle الاول 0 plus l'infini. Alors شنو عندنا انا وياكم؟ ملي تنقولوا 0 plus l'infini صافي دير كنهضروا على هاد لا فونكسيون هادي. اذا شنو فيها؟ فيها لا غاسين وفيها لا غاسين وفيها الكوسيون. وما تنساوش بلي راه عندي سوم دو فونكسيون، واخا كنقولوا ديفيرونس المهم راه لا سوم بيناتهم. يعني لا ديفيرونس نعتبرها بحال لا سوم ديال واحد النومبر بوزيتيف مع واحد لو نومبر نيجاتيف. اذا غنبدا الطريقه اللي غنبدا هما الدخلانيين بعدا هما الاولين. Alors on a x flèche 1 plus 2x et x flèche 1 plus x qui dirine sont continus sur AH, sur R, علاش حيت fonction entre parenthèses polynomiale, d'accord? Et en particulier, حيت ما بغيناش R كامله, et en particulier المجال اللي بغيت, et en particulier sur AH, en particulier sur l'intervalle 0 plus l'infini. D'accord? Wacha, maintenant la fonction la racine. Et on a x flèche la racine de x. كنحيد داكشي اللي لداخل خويه. La racine de x est continue sur R plus. رد البال continue sur R plus et en particulier donc les points ديالهم ما تنقولوهاش. علاش؟ حيت لا غاسين سي لا فونكسيون اللي على برا، يعني ما عنديش بها الغرض. اللي تنقولوا لها اون بارتيكولير هما لي فونكسيون الدخلانيين، هما اللي عندهم ان لين ديريكت افيك اكس. الو نرجعوا دابا للكور ديالنا. فوالا دونك قلنا كونتينيو سور ار بلس اي لاحظ معايا مزيان بجوج بهم جاو وسط لا غاسين. اذا توجور خاصهم يحترموا الدومين ديال لا غاسين. غتقول اي بور توت اكس كتنتمي للمجال اللي انت خدام فيه، ماشي هذا المجال اللي انت خدام فيه. شكون هو هذا 0 بلس لانفيني. Donc pour tout x appartient à 0 plus l'infini, عندنا les deux fonctions هادو، يعني عندنا 1 plus x positif et 1 plus 2x positif. ولكن غندير او ايغال، جو سي تري بيان كو سي ستريكت، مي غندير او ايغال علاش؟ لان انا عندي غير ار بلس في لا غاسين، عندي ار بلس ماشي مشكل داش او ايغال. درتي كاع ميم ستريكت ما غيحاسبوكش على هاد يعني، لان علاش؟ انت ذكرتي لي في الكومبوزيسيون ثلاثه ديال الشروط، لا فونكسيون الدخلانيه كونتيني، لا فونكسيون على برا كونتيني، ولي دو فونكسيون اللي داخل كيحترموا الدومين ديال لا فونكسيون اللي على برا. اذا اش غنقولوا في الاخر؟ دونك
x flèche la racine de 1 plus 2x et x flèche la racine de 1 plus x sont continus sur R plus étoile لأن احنا خدامين في 0 plus l'infini. هنا غادي نقولوا composer des fonctions continues. Des fonctions continues. هنا كندير FCTS. Donc abréviation ديال fonction. au cas où شي واحد بغى يقرا. دونك هنا كنقولوا كمركب دوال صافي متصله. نرجعوا دابا للاخر. شنو بقات لنا دابا؟ قدينا لا غاسين بوحدها وقدينا لا غاسين بوحدها. دابا غادي نقادو لا somme. Et par la suite x flèche d'abord la somme 1 plus 2x moins la racine de 1 plus x est continue sur R plus étoile comme somme des fonctions qui dérivent continue بلا ما نسبيسيفي فين continue. هادشي راني شرحته في الحصه اللي فاتت. جوست انا جو في ان بوتي رابيل. الو دابا باقي لنا شكون؟ التحتانيه حيت دابا صافي صاوبنا النيميراتور. دابا نشوفوا الدينوميناتور ديالنا. دونك 2 plus comme le x flèche x continue sur ça marche sur R et en particulier sur AH sur 0 plus l'infini. علاش؟ حيت fonction polynomiale. Voilà. Et le x est pour tout x à partir de R plus étoile. حيت بما أن x جا في dénominateur, il faut noter que x خاصو يكون différent de quoi? Différent de 0. Donc, et x différent de 0. Alors, شنو غادي نقولوا هنايا؟ Alors le x flèche quoi? Ou là le f, la fonction tout entier. Alors f et qui dira est continue sur h. يعني f كامله. Ça veut dire خاص تكون هذه continue وهذه continue والمقام خاص يكون كيخالف صفر. عندكم تنساو هذا الشرط هذا. Alors f est continue sur h sur شنو عندنا تما sur 0 plus l'infini. Comme h قلنا comme quotient de deux fonctions qui dérivent continue. Ça marche. Donc احنا f d'abord طرقنا معاه. غنشوفوا دابا البوان الثاني la continuité sur quoi? Sur moins l'infini 0. La continuité sur moins l'infini 0. Voilà. Alors pour la continuité sur moins l'infini 0, qu'est-ce qu'on va faire? Donc on a x flèche sinus de x على جوج. واخا تكون هنايا عندكم x على جوج ولا جوج x ولا 3x, نورمالمون هنا راه كاينه اون كومبوزيسيون مي ما كيحاسبوش عليها. سي بون. دونك هنايا x sinus x على جوج directement est continu sur R et en particulier on a نديرهم بجوج بطريقه واحده. هذه est continue sur R et x flèche x est continu sur R. ولا نقدروا نقولوا مثلا les deux fonctions يعني x flèche sinus x على جوج et x flèche x sont contenus sur R et en particulier voilà elles sont qui dérivent contenus sur moins l'infini 0. Parfait. De plus, x est différent de 0 pour toute x positive. Plutôt négative. احنا خدامين في négatif. يعني pour toute x inférieur strict à 0, x ما عمره ما كيساوي 0. حيت هنا كنروح على quotient. Donc f qui dira? Donc f est continu sur quoi? Moins l'infini 0 comme quotient de deux fonctions continues. C'est clair? Alors d'abord هنا تنكون هضرنا على الكونتينيتي فاش في moins l'infini 0 ها هي وهضرنا على الكونتينيتي في 0 plus l'infini et maintenant on va quoi?
on va conclure لأن عندنا الكونتينيوتي en 0 عندنا الكونتينيوتي في 0 plus l'infini وعندنا الكونتينيوتي في moins l'infini 0. Alors on va conclure directement que quoi? Allez, conclusion. Ainsi f est bien contenu sur R en tout entier. Là, je continue en 0, continue en 0 plus l'infini, et continue en moins l'infini 0. Donc, en grosso modo, la fonction f est continue sur R. Donc, j'espère que vous connaissez les points de rédaction, quelle que soit la fonction, et nous allons appliquer des fonctions, mais l'aham, هو تاخذوا les phrases ou les الجمل de rédaction sont très importantes. Bon courage, ونتمنى أنكم تكونوا استفدتوا معايا في هذه السيانس. Audio Jungle.